E^saa^te 420 wuov pin sou. Nzaangc jieqv. Yu^ndaa Mienh Mietc Win-Wangv. Da'9 zaang da'1 yiemc. 12 hlaax, Aa^ndaa hlaax, 13 wuov hnoi, dongh oix zuqc ziux hungh diex nyei lingc zoux wuov norm hnoi, Yiutai Mienh nyei win-wangv laaic ninh mbuo duqv hingh jiex Yiutai Mienh. Daaux nzuonx Yiutai Mienh hingh jiex nzorng ninh mbuo wuov deix mienh. Da'2 yiemc. Yiem Aa^haa^su^e^latv Hungh gunv nyei norm-norm saengv, norm-norm zingh, Yiutai Mienh gapv zunv mborqv oix daaih hoic ninh mbuo wuov deix win-wangv. Fingx-fingx mienh haiz gamh nziex haic, ninh mbuo maiv maaih haaix dauh haih noic duqv ninh mbuo. Da'3 yiemc. Yaac maaih norm-norm saengv zoux hlo nyei zuangx mienh, saengv ziouv caux domh jien, fiuv-jien caux hungh diex nyei mbenc sic mienh tengx Yiutai Mienh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex Mor^nde^kai. Da'4 yiemc. Mor^nde^kai yiem hungh dinc zoux hlo ninh nyei mengh dauh sing buangv norm-norm saengv. Ninh nyei hatc maaz yaac gunv zoux gunv hlo. Da'5 yiemc. Yiutai Mienh longc nzuqc ndaauv daix nzengc, mietc nzengc ninh mbuo nyei win-wangv yaac sueih eix zoux bun nzorng ninh mbuo wuov deix. Da'6 yiemc. Yiem Susaa Zingh Yiutai Mienh daix daic 500 dauh mienh. Da'7 yiemc. Ninh mbuo yaac daix Mban, Gan^ndaa, Taa, Ndaan, Botv, Aa^mbaa^ti^taa, Aa^mbaa^taa. Da'8 yiemc. Mbo^laa^taa, Aa^ndaan^yaa, Aa^li^ndaa^taa. Da'9 yiemc. Mban^matv^taa, Aa^li^saa, Aa^li^ndai caux Wai^saa^taa. 10 yiemc. Naaiv deix 10 dauh se Ham^mi^ndaa^taa nyei fun, dongh Yiutai Mienh nyei win-wangv, Haamaan nyei dorn. Mv baac Yiutai Mienh maiv luv ga'naaiv. 11 yiemc. Dongh wuov hnoi yiem Susaa Zingh zuqc daix daic nyei mienh nyei sou mouc maaih mienh mingh mbuox hungh diex. 12 yiemc. Hungh diex gorngv mbuox E^se^te Hungh Maac yiem Susaa Domh Zingh Yiutai Mienh daix 500 dauh mienh liemh Haamaan nyei 10 dauh dorn yaac zuqc daix daic yiem yie gunv nyei. Norm-norm saengv maiv hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor. Ih zanc meih oix tov haaix nyungc? Yie oix bun meih. Meih jouh haaix nyungc, meih ziouc duqv aqv. E^saa^te Hungh maac dau, Se gorngv buatc horpc hungh diex nyei hnyouv nor, tov bun yiem Susaa Zingh nyei Yiutai Mienh njang hnoi aengx ziux ih hnoi nyei lingc zoux, yaac tov bun mienh zorqv Haamaan nyei 10 dauh dorn nyei sei ndiux jienv ndiux jaang nyei dorngx. 14 Hungh diex ziouc njiec lingc heuc yiem Susaa Zingh hnangv naaiv nor zoux. Mienh ziouc zorqv Haamaan nyei 10 dauh dorn ndiux jienv. 15 Aa^ndaa hlaax 14 wuov hnoi, yiem Susaa Zingh nyei Yiutai Mienh gapv zunv yiem zingh gu'nyuoz daix 300 dauh, mv baac ninh mbuo maiv luv ga'naaiv. Mbulim Zipv. 16 yiemc. Aengx yiem hungh gunv nyei norm-norm saengv zengc njiec nyei Yiutai Mienh gapv zunv beu gapv zunv beu ganh nyei maengc ziouc hingh jiex ninh mbuo nyei win-wangv duqv baengh orn. Ninh mbuo daix siec waanc biaa cin dauh nzorng ninh mbuo wuov deix mienh, mv baac maiv luv ga'naaiv. 17 yiemc. Naaiv deix sic cuotv doix Aa^ndaa hlaax 13 wuov hnoi. 14 wuov hnoi, Yiutai Mienh hitv kuonx zoux jorm mbenc nyanc mbenc hopv, njien-youh nauc nyitc. Mv baac yiem Susaa Zingh nyei Yiutai Mienh doix 13 caux 14 wuov deix i hnoi gapv zunv daix win-wangv. 15 wuov hnoi, ninh mbuo hitv gong zoux jorm mbenc nyanc mbenc hopv, njien-youh nauc nyitc. Weic naaiv yiem fiuv-laangz nyei Yiutai Mienh longc Aa^ndaa hlaax 14 wuov hnoi zoux jorm mbenc nyanc mbenc hopv, njien-youh nauc nyitc. Laanh yaac fungx zingh nyeic bun laanh. 20. Mo^nde^kai faaux jienv naaiv deix sic yaac fungx fienx mingh bun yiem gormx Aa^haa^su^e^latv Hungh gunv nyei norm-norm saengv nyei Yiutai Mienh. Maiv gunv go fai fatv. 21 yiemc. Heuc ninh mbuo hnyangx-hnyangx oix zuqc longc Aa^ndaa hlaax 14, 15 wuov deix i hnoi benx jiex zipv nyei hnoi. 22. Naaiv deix i hnoi se houc Yiutai Mienh hingh jiex win-wangv duqv baengh orn nyei hnoi. Naaiv norm hlaax ninh mbuo nyei youh nzauh goiv benx njien-youh, nzauh nyiemv goiv benx orn-lorqc. Oix zuqc longc naaiv norm hnoi mbenc nyanc mbenc hopv njien-youh nauc nyitc. Laanh fungx zingh nyeic bun laanh, yaac fungx zingh nyeic bun mienh jomc mienh. 23. Yiutai Mienh ziouc laengz ei jienv Mo^nde^kai fiev nyei waac zoux. Hnangv ninh mbuo jiez gorn zoux nor. 24 yiemc. Weic zuqc Aa^gakc Mienh, Ham^mi^ndaa^taa nyei dorn, Yiutai Mienh nyei win-wangv, Haamaan, daav orqv nyei za'eix daix Yiutai Mienh. Ninh guaengx Mbu^aa se hnangv jouh guaax nor, weic lorz hnoi daix nzengc mietc nzengc ninh mbuo. 25 yiemc. Naaiv deix sic douc taux hungh diex. Hungh diex ziouc njiec lingc fiev jienv bun Haamaan daav orqv nyei za'eix mborqv ndortv zuqc ninh ganh, bun ninh caux ninh nyei dorn mbuo zuqc ndiux jienv ndiux jaang nyei dorngx. 26 yiemc. Weic naaiv Yiutai Mienh ganh Mbu^aa wuov joux waac heuc wuov deix hnoi zoux Mbu^lim Zipv, weic Mo^nde^kai fiev naaiv zeiv fienx nyei waac yaac weic m'zing buatc nyei caux ninh mbuo ganh buangh jiex nyei sic. 27. Yiutai Mienh cingx weic ninh mbuo ganh zoux hoz doic zeiv-fun caux bieqc benx ninh mbuo nyei mienh wuov deix liepc diuh leiz longc naaiv deix i norm hnoi. Hnyangx-hnyangx ziux dingc daaih nyei ziangh hoc ei jienv leiz-nyeic zoux, maiv bun guangc. 28 yiemc. Norm-norm saengv, norm-norm zingh nyei buonc-buonc Yiutai Mienh doic, doic jiex doic oix zuqc jangx jienv yaac ei jienv naaiv deix i norm hnoi jiex zipv naaiv norm Mbu^lim Zipv. Yiem Yiutai Mienh mbu'ndongx maiv horpc zuqc guangc ninh mbuo nyei zeiv-fun yaac maiv dungx la'kuqv. 29 yiemc. Aa^mbi^haa^lin nyei sieqv, E^se^te Hungh maac caux Yiutai Mienh, Mo^nde^kai, longc nzengc hatc maaz fiev naaiv da'nyeic zeiv fienx gorngv duqv jienv nyei taux jiex Mbulim Zipv. 30. Naaiv zeiv fienx fungx mingh bun Aa^haa^su^e^latv Hungh gunv nyei guoqv gu'nyuoz nyei 127 norm saengv nyei yietc zungv Yiutai Mienh. Buang waac bun ninh mbuo baeng orn-lorqc nyei yiem. 31. Fienx yaac heuc ninh mbuo ziux dingc daaih nyei ziangh hoc jiex Mbulim Zipv nyei hnoi, hnangv Yiutai Mienh Mo^nde^kai caux E^saa^te Hungh maac paaiv ninh mbuo zoux yaac ziux ninh mbuo weic ganh caux ninh mbuo nyei zeiv-fun liepc daaih nyei leiz-nyeic zei maiv nyanc haaix nyungc caux nzauh nyiemv. 32. E^saa^te Hungh maac nyei lingc dingc ziangx jiex Mbulim Zipv nyei yietc nyeic, yaac fiev jienv sou-daan. Zinh naaiv njiec ga'ndiev borqv jienv diqv dien, da'10 zaang. Aa^haa^su^e^latv Hungh caux Mo^nde^kai zoux hlo nyei jauv. Da'10 zaang, da'9 zaang taux da'10 zaang naaiv borqv jienv. Naaiv diqv dien hnangv maaih biei yiemc, buo yiemc. Da'10 zaang da'1 yiemc. Aa^haa^su^e^latv Hungh aapv yiem gormx ninh gunv nyei guoqv caux yiem koiv-hlen nyei mienh cuotv korv-zinh. Da'2 yiemc. Ninh zoux nyei sic maaih hatc maaz maaih qaqv haic. Ninh yaac bun Mo^nde^kai nyei jien mengh faaux hlang duqv zoux hlo haic nyei sic. Naaiv deix nyic yietc zungv jauv-louc fiev jienv Min^ndie caux Bisie Guoqv nyei hungh douh sou maiv zeiz. Da'3 yiemc. Cuotv liuz Aa^haa^su^e^latv Hungh, Yiutai Mienh Mo^nde^kai duqv zoux hlo jiex yiem Yiutai Mienh mbu'ndongx. Ninh yaac zoux hlo ninh ganh nyei buonv-fingx mienh yaac taaih ninh, a'hneiv ninh, weic zuqc ninh lorz jauv tengx ninh ganh nyei mienh yaac longc ninh gorngv nyei waac tengx ninh mbuo nyei zeiv-fun duqv longx duqv baengh orn. Naaiv da'10 zaang maaih mbuoqc naaiv hnangv, buo yiemc hnangv, zoqc nyei. Naaiv mingh borqv wuov Yopv maah oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov meih mbuo longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc.